Okay. Always a problem. Okay. Always a problem. Shabbat Shalom. Welcome to Agudath Israel Etz Ahayem Synagogue here in Montgomery, Alabama. I am Rabbi Scott Kramer. This is Chazan Charles Barron visiting us from beautiful downtown Boca Raton. And he will be here for the high holidays and helping me lead tonight's service. So Shabbat Shalom. We are praying out of Sidor Lev Shalem, and we begin with Shalom Aleichem, page 5. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, malachei hashalom, malachei elyon, mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Baruch hu ni l'shalom, malachei hashalom, malachei elyon, mi melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu.
Please let me know if there is somebody reported no sound. Please let me know if you can hear the sound okay. I'll wait a few moments, either on our website or on Facebook Live. If you could let me know that the sound is working. This is the first time we've been back in our sanctuary since I have come out of quarantine. Thank you very much for COVID, and I'm just so happy to be here with you. We continue, page 11. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena ladonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena ladonai. Naria, naria, letzur yishenu, nekad mafana betoda. Naria, naria, letzur yishenu, bizmirot naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena ladonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena ladonai. Naria, naria, letzor yishenu, nekad mafana betoda. Naria, naria, letzor yishenu, bizmirot naria lo. Please join me in the English. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. For Adonai is our God, and we are God's flock, sheep in God's caring hands. If only you would listen today to God's voice, and not become hard-hearted like the people at the Merivah, like the time at Massah in the desert, when your ancestors tried me and tested me, though they had seen what I had wrought. For 40 years I was troubled by that generation, and I said, these are a people whose hearts have gone astray. They do not know my way, so in anger I swore they would not enter my rest. Arbaim shanakut bedor valmam toeh levavhem v'hem lo yadid rachai asher nishpati v'api im yavaon el menuchati. Psalm 96, page 13. Ashiru ladonai shir chadash shiru ladonai kol haaretz. Shiru ladonai baruch shemo basru miyom le'yom yeshuato sapru vagoyim kivodo bechol ha'amim nifliotav ki gadol Adonai umehulal miyod norahu al ko Elohim lai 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 Kiko Elohe ha'amim elilim v'Adonai shamayim asa hod v'hadar lefanav oz v'tiferet b'mikdasho avul Adonai mishpachot amim avul Adonai kavod vos avul Adonai ke'evod shemo Seu mincha uvahol achadzrod of laila shtachavu ladonai behadrat kodesh chilu mipanav kol haaretz imrum vagoyim Adonai malach Aftikum tevel balatimot yadinamim b'mei sharim yismechu hashamayim v'tagil haaretz ayi amayamu melo yalo sadai
וכל אשר בו לילה אז ירננו כל הצייר לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ויאמין באמונתו יאללה לילה יאללה לילה יאללה לילה לילה We continue page 15 with Psalm 97. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Worshippers of idols be shamed for praising false gods. All that is deemed supreme bow before God. Zion hears of it and rejoices. The cities of Judah exult as you, Adonai, pass judgment. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Those who love Adonai hate evil. God protects the lives of the faithful, saving them from the hands of the sinful. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Or zaru la tzadik u'lishrolev simcha simchu tzadikim b'Adonai v'hodu lezecher kadesho. Page 17. Mizmor shiru ladonai shir chadash ki niflot asa Hoshia lo yemino uzaroako Ocho adia Adonai Yeshuato le'enagayim gilatzit kato zachar chasta ve'emunato leveit Yisrael ra'u cholav se'aretz et Yeshuat Eloheinu horiu l'Adonai kol haaretz Pitchum veranenu v'zameru zamru l'Adonai bechinar v'kol zimera b'chatzot rod v'kol shofar horiu lifnei hamelech Adonai yiramayam u'maloho tevel v'yoshveva neharot yimcha uchaf Yachad harim yiranenu lifnei Adonai kiva lishpot haaretz yishpot tevel b'tzedek v'yamim b'meisharim yalai la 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 yalai la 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 yalai la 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 Yalai la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 la. Please rise if you're able. Page 21 with Psalm 29. Mizmor leDavid. Havu l'Adonai b'nei Elim, Havu l'Adonai kavod va'oz, Havu l'Adonai kavod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai alamayim, Ela kavod yirim, Adonai, Adonai, amayim rabim, Kol Adonai ba'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et alzei halvanon, Vayarkidem gemo egel, Levanon v'siryon, Kemo
כמו ונרמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולהו איילות, ויחסום יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, את עמו, את עמו, את עמו בשלom. You may be seated. We continue with Lecha Dodi, page 23. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabila. Lecha Dodi likrat kala pnei Shabbat nikabila. Shamor v'zachor b'dibur echad, hishmi'anu elam yuchad, Adonai echad u'shamo echad, l'shemo tiferet v'litila lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabila, likrat Shabbat lechu v'nelcha, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה לך, דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפיכה, רב לך שבת בימך בכבו יחמו עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, התנערים מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, היד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גיילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורי קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקמי, מה תשתוכחי ומה תמי בך, יחסו אני הימני ונבנתה עיר, אל תילה לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והיו למשיסה שעשייך ורחקו כה מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כי נחס חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוטי ואת אדוני תריצי היד איש, בן פרצי ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Please rise and face towards the west, facing towards the setting sun as we greet the Shabbat bride. בואי ושלום עטרת פעלה, גם בשמחה ובצלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. We continue on page 27 with Psalm 92.
It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The arrogant do not understand, the fool does not comprehend this. The wicked flourish like grass, and every evildoer blossoms, only to be destroyed forever. But you, Adonai, are exalted for all time. Surely your enemies, Adonai, surely your enemies will perish. All who commit evil will be scattered. As a wild bull raises up its horn, you raised my head high, anointed it with fresh oil. As my enemies gather against me, my gaze remains steady, for my ears listen and hear. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon, planted in the house of Adonai. They flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Tzadik katamar yifrach g'erez balvanon yiske shetulim bevet Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseva tishenim verhananim yehu le'agid ki yashar Adonai tzuri v'lo avlatabo. Page 29, Psalm 93. Adonai is sovereign, robed in splendor, girded in strength. The earth stands firm, not to be dislodged. From earliest time you are enthroned, you are eternal. The rivers rise up, Adonai. The rivers raise up their roar. The rivers raise up their waves. Adonai, above the roar of the vast sea and the majestic breakers of the ocean, Adonai stands supreme in the heavens. In your house, beautiful in its holiness, your testimonies endure, Adonai, for all time. You may all Shabbat Shalom. Welcome to our family once again for Shabbat. This is the Shabbat before the beginning of the High Holy Day season, which begins with Erev Rosh Hashanah this coming Monday night at 6 p.m., right where you are, in the same station, the same channel. We come into your homes. I hope all of you are doing well. I've had a touch of mortality, I think, in not only the last 2 weeks, having been tested positive for COVID 2 weeks ago, yesterday, having moderate symptoms. I had to have an infusion, and today I am out of quarantine. I am told that I don't need to get retested, that I am free and clear of the coronavirus, yet the symptoms I have will probably remain with me for a while, which I don't like, but that's better than facing what we all have faced over the last 16 months, and that's our mortality. The entire country has been racked by this virus. We thought we were getting out of it midsummer, and boom,
a variant comes along and puts us right back in it again, with our ICUs filled to the brim. I want to thank all of you that helped participate in a project that I wanted to do in the middle of my quarantine, and that was to show gratitude to those on the front lines, to those doctors and nurses in our COVID ICU units. We provided a meal, thanks to you, for 25 doctors and nurses on the AM shift and 25 doctors and nurses on the PM shift at Jackson Hospital. And soon, maybe next week or the week after, we will be doing the same for those holy souls at Baptist South. And the other reason I feel like I have been touched by this reality of our lives and how grateful we should all be for every day of life. As Irene and I were preparing to welcome Chazan Charles at our Shabbat dinner table, we saw an ambulance and a police squad car in our neighborhood, and we found out that one of our neighbors had died. And the shocking thing is he was only 50 years old. He was one of the most kindest members of the Midfield Darrington area, Midfield Drive where we live. We have a caring community, but this particular individual, when Irene needed it the most, was able to come into our home when Irene's mom had broken her ankle, and he was able to, with no coaxing whatsoever, get a pillow under her ankle and to provide some amount of comfort. And for that, we are eternally grateful to him for providing that. But I'm still rattled by this closeness to death that I feel like I have been way too close to, not only in the last 16 months, but these last 2 weeks. And as I was standing talking with one of my neighbors, two of my neighbors, it just occurred to me that what do we all need to do? We all need to act as if this is the last day of our life. And what I mean by that is not something negative, but we all need to make sure that somebody in our life that we care for knows that we love them and care for them, because you may or may not get another chance to do so. So my challenge to all of you is to call some member of your family, call a friend, talk to a person in your neighborhood like I did, and just tell them how grateful you are for their presence. And tell them you care, and hopefully someone will say the same back to you. So
in this time right before the high holidays, where we open 3 books on Rosh Hashanah, the book of life, the book of death, and the book of in-between. Those who are absolutely righteous get put into the book of life. Those who are absolutely evil to get put into the book of death. And for 99% of the rest of us, we are in that in-between. And this is our time of the year for us to reflect on not just the bad we did over the last year and the people we've hurt and make amends, but also for the good that we've done. And hopefully the good that we've done outweighs greatly that which we haven't done so well. So, with this new year, make a simple resolution to fix those fences, those broken fences in our relationships with others. Fix them. It doesn't take that much. Sometimes it only takes us reaching out and to say, you know what? Whatever it is that kept us apart, I'm sorry if I participated in that or helped that. And try and make a pact that you will now cherish each other from that day on. What a great resolution to make, to repair those fences in our souls. So I wish all of you a Shabbat Shalom, a Lashana Tova Tikatevu, a sweet, happy, and healthy new year, and may we all be written in the book of life. Shabbat Shalom. I will now invite our Chazan, Charles Barron. By the way, 2 days ago, Charles celebrated his 39th birthday, I understand, his Hebrew birthday. 39, maybe 40, not too much older than that. Though he's been a Chazan for about 42 years. I don't know how that works. But we are so happy to have him here with us in Montgomery once again. And Chazan Barron will lead us in Ma'ariv. Please rise, page 39a, for the Baruch Hu, the call to worship. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Varach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Vorach Le'olam Va'ed. You may be seated. ומביאו ומביא לאוהלה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ינוחלנו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב לרבים אהבת עולם בית ישראל עמך אתה תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד.
ובהם נגה יומם ולילה, ויהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ושיננת לבניך ודיברת ממשיך. וים שמוע תשמעו צותה שם. ושמתם את דברי אלה על לבבכם מים נפשכם. ויאמר אדוני משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בידיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף תחילת והיה לכם לציצית וריתם אותו ושחטתם מכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם מכל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת אדוני אלוהיכם אמת. Page 43A. המביא בניו בין יזרי ים סוף את רודפיהם ואת צאנם את המוטימה את רודפיהם ואת צאנם את המוטימה וראו בניו גבורתו שיבחו והודו לשמו מלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדע בקודש נוראתי לא תוסף אלה מלכותך וראו בניך בוקר לפני משה זה לי אנו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני יעקב וגיהלום יד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל. Page 45. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ביד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויעל ירושלים. Page 46. We rise for Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לתורות המרית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לתורות המרית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורות המרית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורות אמרית עולם. וביום השביעי שבת פי נפש, שבת פי נפש, שבת פי נפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות אמרית עולם. We rise, page 47, for the Friday night Amidah, the silent Amidah, pages 47 through 52. We rise as Chazan Charles opens the Ark, page 56, for Elena. We'll do Kiddush afterwards. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו חורים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. כי המלכות שלך היא עוד מעט תינוק בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. The ark is closed. Thank you so much. Let us remain standing
moves a little bit. Yeah. As Charles gets the wine for Kiddush. And we turn back to page 55. We remain standing for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Borei peri hagofen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher קידש על מצוותיו ורצבנו ושבת קודשו בימיו רצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים קיבלנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים לשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. This week we will observe yahrzeits for Louis H. Kushner, Elise Salama, Lelton Fretwell, Nathan Wasserman, Bessie Friedlander, Herbert Weisberger, Jack Wool, Louis Goodman, Leon Smith, Morris Ralph Hannon, Rabbi Marenstein, Regina Arrighetti, Julius Cecil Finkelstein, Saul Goodman, and Les Weinstein. Those observing yahrzeit and those who mourn, please rise, page 58, and join me for the Kaddish Tome, the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shmei Rabbah, v'yalma divrach chirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv imahu, amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'olam olmel maya, yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudisham barichu, le'elam min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechamata da'amiran v'yoma v'yimahu, amen. Yehi shlama Rabbah min Shemaya v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'yimahu, amen. Oseh shalom b'mirmav uyaseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael v'yimahu, amen. You may be seated. Page 59. We add Psalm 27. We call it the Psalm for the season of repentance. We add the Psalm beginning at the beginning of the last month of the Hebrew year, the month of Elul, through the end of the high holiday season, through the end of Sukkot on Hoshana Rabbah. So page 59, Psalm 27.
האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווי אל אדוני חזק ואמץ ליבך, וקווה אל אדוני. Thank you all very much for joining us, our family, for this Shabbat, the Shabbat before the inauguration of the new year 5782, which begins Monday evening at 6 p.m. right here. We will, Chaz and Charles and I will be back tomorrow morning for the continuation of Shabbat at 9:30 a.m. And tomorrow night at 8 p.m., we will be right here, except via Zoom, same physical place, different platform. We will be via Zoom for Havdalah, which is brought to you by the Alabama Community Virtual Havdalah team of great guitarists, singers, and sharing words of Torah. And songs of prayer and praise. With that, we will conclude with page 211 with Adon Olam. Adon Olam, Hashem alach, b'terem kol, Yitzi nivra, et nasa, b'chefzo kol, Azai melech, Shemo nikra, Yacharei, kichlot hakol, לבדו ימלוך נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. אדון עולם השם הלך בטרם כל יציא נראה, יתנסה בחפצך כל אזי מלך שמו נקרא, יחקרי כי חרדה כל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. אדון עולם השם הלך בטרם כל יציא נברא, יתנסה בחפצך כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. והוא אחד ואין שני, להמשילו, להכבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, הוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. בידו הפקיד רוחי, בתשען והעירה, עם רוחי גבייתי, אדוני לי ולא ירא. אדון עולם השם הלך בטרם כה יציא נברא, יתנסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם השם הלך בטרם כה יציא נברא, יתנסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. Shabbat shalom. Shabbat Shalom.